Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahul wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du, kaum ibu sasudena, alhamdulillah marsyukur kita tu hadiratni Allah subhanahu wa ta'ala madung mangalehen dihi ta kesehatan songoni juo kasempatan nikmat na sangat bahat ilehen Allah ta'ala di ita ngana tarjojorkon kita nikmat na ilehen Allah ta'ala harani ucapan alhamdulillah doma sering ita ucapkan harana na sangat bahat don ilehen Allah ta'ala di ita nikmat. Salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum ibu sasudena dah najot-jot do masindokoni mangido maaf arana keadaan antongan napature danak ben nasongoni keadaan na ima sojot-jot do ma tempo tayon insyaallah taala anggo sabulanon pot nga tempo-tempo ibe sabulanon bose do baik jadi bulan narontong insyaallah na marangkat bose ma na umrohon bo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan tinggal dua alak nai do ma sopul ahana ima madung 46 kalak do. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai 46 harana 48 mayantong sudena bangkuna tie na lewat idokon kalai mo ngadayah ipajalak konde batu ustad non ninna bonga mo ngabai ningku piga do diayahnya inda woto arana ngano woto tong kalak pokok nau sampeon songoni ipangajian sanga-sanga dia nama tontu ningi bati dia tong barani ibainangi harana alak de sanga gitu dia pilihannya alak. Apalagi sanari na terapel nama roban umrohon na lebih bahat. Jadi tontun tong marsi pilih mei sanga dia ilalayan na terbaik na aran adong dilehen Allah ta'ala tong le suping adong dilehen Allah ta'ala mata tile tontun tong binege jadi ulang marsi caci-cacian tong na dia nda barani udah ibu mamastion na sanga piga ngonau tapi usampion masongoni ipangajian sanga isenaget marahazat dung ni na sering do konintong bope pangajian ta songonon mula get do tiba get dot na lain na pe dot na lain na ngana masalah mapupudokon nga masalah mula get ngon purba Mustofawiyah purba nga masalah bahat guru-guru ta membimbing na bagai sinda masalah get dot tuan na lomok do tuan na borkat inda masalah get dot nondo ngakon pe jojorkon nga masalah songonon saja penangkinin bo au na mga lehen manasik daw tu MJ Tour di Panyabungan manyogoti. Jadi iba percayaon kalai untuk membimbing manasikna selama na toluarion untuk keberangkatan dalari di tanggal 12. Nga masalah da boy. Jadi istilahna anggo ibado na momode harana ipalapang doruan iba na manguluan say bolak ni kampung. Say bolak ni kecamatan, say bolak ni kabupaten, say bolak ni negara, provinsi, negara. Kadang-kadang ita na manguluan sompit kita. Dalam ni rasoki wahat iben Allah Ta'ala. Manombo susah kita songoni na manguluan ang kondai dabuan mana sianu, dabuan sianu, hancurkon sianu pera indah. Maka harani ima anso betul-betul ita mamilina. Jadi onpe insyaallah Ta'ala nangkan marangkat tongkin nai ima di tanggal 2 September ngon kitaon insyaallah ngadong parubahan na tanggal 4 September ngon Kuala Namo ima kira-kira anggo jam penerbangan na insyaallah anggo inda maruba 15 40-an 45 ingot na lewat
tayo lo pesongoni kan rado manombo pesawaton dile na dia na jelasna ima. Mudah-mudahan ngon kita pe adong dua kan insyaallah taala nangkan marangkan. Jadi mudah-mudahan marsi doa-doahan mas sehat-sehat be. Pokoknya isampeon di pengajian sangaget doti seita ngagoyak kiroa. Songoni sada kampung ninga uma-uma ado pau. Wayah ninga ahade inang ningku. Au dawo komna misianu ning ya. Jadi gagit marangkat ulala umroh sundi ado mawayahnya. Dot ni mauma abdolan medot komni ba. Tiap ulala susah ulala harana guru mengaji nami. Ayahi ison indah namo ngai. Apalagi may dokon yang pot na dapat kortingan bose dope nonong kosna ma servis i korting bose dope ngana silent tongan ite. Jadi indah na masalah ida boy nangi ulang do mabut sarupo dot ko. On manombo marjagal goreng ko ndarulaku gorengmu jalai datu. Ngada bosongoni padengkan do goreng nai. Kan soni detile bu. Nah, ipareng gando goreng nai. O nantong marjagal goreng ko, nalos marsugi-sugi ho. Pupunin mo sajo, di entong ara alak mangan goreng mo eh. Marjagal goreng ko, marjagal bakwan ko. Pupu jamay ho sobani. Nani mo sedo pe mangadu bakwani do tangan mo bo, inda tong agyot kalak daida. Jadi kadang-kadang iambang sajo da bonay datu ini alak iba na manguluon. Ampe ben na orang servis do ben ko pature jagalmi. Kan so ni lote. Ma. Mun manombo jalai datu. Anggo na bisa saja madatu ilang hidup ni. Jado. Hidup ni amai ape ipature ya jolo. Tena tutuhan do sudah marsorah diri. Mandoa hibatu Allah Ta'ala. Mangido hibatu Tuhan. Mula marjagal ko. Ulang adong niat muget menghianati Allah. Na penting doa kon Tuhan so marrasoki ho. Marsikir ko isi, marwirid ko isi. Baca Yasin, baca Quran. Mulai yakin ko adong isi umpamana majolo doah-doah ni alak na sopade, usaw-usaw ni alak na sopade. Dia langan uramu hebatan usaw niay pado-pado ayat Al-Quran. Dia langan yakinan ko ti Qurani pado na iya. Adi nangkon mabiyari bay. Naron idokon au sandiri da inang. Na jungada do dapotau na jolo. Bosi ikop ibain abit na bontar. Ibain songon pambungkus ni kopen. Dapotau na jolo ibagas. Alhamdulillah sampion sehat-sehat dami. Baru-baru bangun bagasin na jolo tahun 2006. Dapot isi. Mandung isi min moon te simin kasar rope. Nda pikiramikan. Jadi adong ni datando magairisi. Ibuka. Ternyata ima dapot. Bosi. Naibain abit na bontar. Bompot dia tiba ini abit na bontar. Tiba ini bosi. Ikobe iya dot bonang-bonang na marwarna. Iya me. Masalah tu Allah Ta'ala do ita. Anggo na mampan sajo maduah ni alakon tu alak. Inang na marmatian mon kok kalakon. Antap mati sianu. Tena perjolun naman dok nai mati. Jadi pada keyakinan ni batu Allah Ta'ala. Ulang mabiar tu iba na manguluan. Allah Ta'ala do. Te ciptaun Allah Ta'ala ita. Rasoki jadi, kehidupan jadi. Biar untong inang. Te masudokon piga-piga noli. Mulai ngondanak kita. Anggo ita pikir-pikir kon. Mulai ngondanak kita. Mengenai rasoki pe. Umbiar ta saja do dabo sebenar. Mabiar kita na somangan, mabiar kita na so dapat kita hanguluan tak, mabiar kita tumasonangkan naro. Ternyata naipature ni Tuhan do. Rasa kekhawatiran ta saja do sebenarnya na manguluan. Kenyataan inda na songon na ita pikir ko ni, inda na songon na ita bayang ko ni. Rasoki jadi. Kehidupan jadi, musibah jadi. Adong terbayang ko ni. Isa payalak mau o guru ning ahade ning roalai marsilaturahmi tu bagas mangaligi danak na urang sehaton bo na kecelakaanon. Adong de leilala gurui aha-aha na tu gurui na songonon habo ning kalak darah daging niba. Jadi maripuk songonon patnaon bage jari-jarion bo. So dia de kira-kira adong de di tando-tando ni lala guru ini. Indah na tenang do lala mangaji awi kota no paning.
Pala tahu-tahu maro telepon bahasona danak na kecelakaan. Dope, iya do pando mentong, kan do mentong. Arana kadang-kadang inang ipikirkon, ngana terpikirkon kita. Makanya masodong pandapot ni ulama, tangiyo non. Olo ni tangiyo ndoda buguru, maksudna igaris bawahan. Ahama, mula dong masalahmu na manguluan, nangkon ko marpikir dalan keluar tingon masalahmi. Jadi, sundia do songoni. Pasitutu ibadatmu, soy pati daun Tuhan dalan keluar ni masalahmi. Ningot me. Mula dong masalahmu na manguluan, kasusahanmu na manguluan, adong ujian cobaan nilalaho, tuho hebat martubi-tubi na manguluan, nangkon pikir kon sundia do marwai tuson, indah, ahado, na perlu tingkatkon amal ibadah, padonok tutuhan, patingkatkon keimananmu tu Allah Ta'ala, tingkatkon caramu untuk maribadat tu Allah Ta'ala, maka suipati daun Tuhan dalam keluar ni para masalahanmi. Somelah hotingon masalahmi. Anggoy pikir-pikir kondo ngana songon na ibayang ko ni manombo na terjadi. Au sendiri on mawadopi bo. May lala hikmah na naonan. Bahat hikmah na. Bahat hikmah na. Alak na suy tandaan menjadi tandaan. Nagidik na do pero ay nang. Loja do maulala menjalai motor. Get maroban kareta ni dana kingon padang tuson. Aranantong mahancur jolo na ite. Maksud na hancur kap na. Loja maulala. Inda dong dapot. Pala dung niya dong pinagodangan bage. Magudang-gudangan ni Pangidona. Jadi akhirnya ben naget mo nga do rupa. Ben naget perei langsung tujolo ni pangkal di Bagastan. Pangkal Tanggantai. Ima alhamdulillah motor ni udai oji suh di ngon marmais toke gotan ngon marmais jambur. Sondia dia bang ningku ndatola ning oji ning supir nai. Jadi maksudna bang pokokna oban motor ni gurui langsung patar tu bakas ni guruan. Ning oji ado pau ning abangi sawal ngon laru. Imana sobino to dongan ni abang nda boto sangi segorar. Jadi imana sobino to imanombo repot do may lala mamikirkon na ontuson. Ternyata rupa ben naget adong do di balik ni 180 derajat kadang marputar tingon na ibayangkon. Masusahi ba manombo nadong do perupana mudah-mudahan nama di balik ni kasonangan na ilehen ni Allah Ta'ala ipatidaon Allah Ta'ala. Kembali tu kajinta jolo bahasona kajinta mengenayon harama terlambat nang kinhaw na gettongopat do maurang 10 terlambat tentong harani kabutulan nang kinadong rotamu tu bagas tie. Bahasona tando-tando ni manusia nang kan bahagia adong beberapa hal tando naning ulama. Pertama, tando nialak nang kan marbahagia sampai tu akhirat i dunia on pesongoni do. Pertama, indarakusia terhadap harta dunia. Karena semakin rakus kita tu harta dunia, semakin susah di tahun. Tidak dapat kita kebahagiaan. Karena ngoi raso-rasoi hodo jolo, coba mentong raso-rasoi. Dapat nasada, get nasada, dapat nasada, get nasada. Masih dokor Rasulullah. Laukana li ibni Adam wadiyani min sahabin laibtagolahu masalisan. Sugari nailehen di manusia dua rura sere, dua lembah emas, sekiranya diberikan kepada manusia itu dua lembah daripada emas, pasti dia cari lembah yang ketiga. Betul deh? Betul. Ibu toon pegari buang goda putih lahan na deges mose parjagalan, naget membuka cabang rupiah. Isadun gari khusus gas, khusus na dia na mocom ninna me. Maso ni debu. Bain bose gari isadun sada ninna. Na songoni dia mu pena marjagalon, na marusaon. Dapat salungguk saba padahal na jolo janji mututuhan
Oh Tuhanku na ancit madana mangomo-omoon Tuhanku tu sabanya laki. Pinomat da Tuhanku ilehen ko jauh salungguk saba salungguk apea swadong doma. Ilehen Tuhan cukup ma. Sadanai gari Tuhanku. Dung dapat na sadana iyan cukup ma. Sadanai gari Tuhanku. Ahado mana mamben cukup. Tarsonggot kotong kinai. Tano do may joloni babai. Tano do may joloni igungi mawame. Mate. Ngana unjungan cukup. So dia ada soni soiba bahagia. Rasa syukur tahun tu Tuhan. Makanai masodong pandapot ni Abu Bakar Siddiq ahaninya. 5 mocom daboningia kagolapani na manguluan. Mula kagolapani 5 mocom na manguluan. Dia me. Pertama. Duniaon menjadi kagolapan don diita. Apabila magosotuho na manjalaki dunia. Kurang-kurangan. Margolap-golap. Ngabin na golap ari dage roudan da mo. Margolap-golap ko. Asumidokon margolap-golap. Saudaramu pengai pardulion ko. Masih tututu na manjalayahay. Keluargamu pengai pardulion ko. Ninna sajo no maday nang mukoy boben si tutu na manjalay harto eh. Na maretong sajo, marpikir sajo 24 jam. Asal ngot, marpikir. Nda marsikir. Marpikir doma. Bahatan doma pikirnya pada sikirnya. Loja do mau taknya na mangulun ontuson. Dapat on ketusi ontuson. Ima kagolapani susah hibebenna. Loja hibebenna. Margolap-golap do da boy. Nula songon kamu ma dapat kamu tintin umpamana saame. Tintin na ibuli so ni. Sugari dawo na dong na pincuri doma. Dapat na pincuri, sugari dawo na marpetak-petaki doma. Anggoy si sajo roamu inang ima mamben golap ate-atemu. Bermacam cara meijalaiho na manguluan. Sanga songon dia so dapat ko kainginan mi. Ngapor ndu bejo na manguluan, ipakeho me hatolu. Abu sede hatolu ni halal, haram, hantam. Jadi kagolapani pertama duniaon bisa margolap-golap apabila magosotui ba manjalai ka dunia anon. Magosotui ba na manjalai hartoi. Marun pe sudaron yang araya martutup. Marun pe sudaron yang araya manutup jagalnya. Porluan do may lalaya jagalnya onbo pado-pado sudaronnya. Marun anaknya uih jakal kuisi. Napikirkon niya jagalnya. Margolap-golap. Sude. Angkon naget disya. Jadi maka golapani nomor sada. So dia do masongoni ka ulang golap-golap kita na manguluan. So ulang golap-golapan ni dunia takwa iba. Ane dokon takwa di ikarejo on na isuru itinggalkon na ilarang tolak waktu sumbayang mantak ko jalo na karejo. Majam 12 maradian maho. Anggoy kojar-kojar ko sajo do ngau jungon dapot. Betul deh. Amu jolo tobang-tobangon. Dapat do ne kojar-kojari. Sada na paduano sapa yang mujolo tobang-tobangon. Jodo pe kobun tarutung na bolak. Amu na marumur-mur 75-80-an. Joma. Oh lo malamun tarutung na montong sude tarpangan do pe. Aso. Menceret na imabo. Ambain penyakit do ma. Ma. Anggo dompak posoy ta ben situtu na naman jalay harto ida ben situtu na adong gari kobun si bodak. Madung naman ben masukangin saja mensude. Adong gari kobun botik, adong gari kobun pisang, adong gari kobun tarutung. Dung matobang biado. Jodo pe tarutung Belanda. Jodo pe si bodak. Si bodak karangan natawani ilalaho. Jodo pe. Nda be gule si bodak pe guru natupariki do melen kalay sa bungkus. Aso asal lipangan ning tobang-tobangi maturupuk boltok manci tulu. May dahoy na. Ima kahidupan dunia. Lo jado may talala heboh do may talala. Paladung matobang nin na moonon bo. Nagit jamu don da bo sude daganakon.
Napas don dawinang na marbuko ipotang-potang na manguluan. Pas songon na marbuko di bulan Ramadan dipotang-potang. Niday nang isadun bo pisang siolot ikobunan oban banison. Nida jamborsik banison. On naget marbuko on. Onde-onde, martabak, bakwan, goreng pisang, risol, parbaini monsude, ijoloniba. Angkon wabisi onno ni roh paladung marbuko may muluan ma. Biado. Ninna mei naget jamu don dabo daganak soy parawani ay umaon. Papanganya mo man ngadong daganak pinagyot be. Jadi ita pe kadang-kadang heboh do may talala manjalay na dung matobang naget jamu don dabo daganak. Ima. Naget jamu don daganak. Padahal daganaki penejalay nilay do rasukin nilay. Namarsi jalay do rasukina. Amu majolo mangido mohop yek marianon natarum bolak-bolak hartona. Biar ison do sudah daganak. Ison do sudah daganak mi. Alay do manjama hartomi. Inda. Nay pasadiomi sabay. Rada lemar saba. Inda may jawa alay. Rada lemar saba. Inda may medan kalay. Rada lemar saba. Inda makarezo alay isadun memanjadi pegawai. Jadi do masongoni matinggal saba na cintaan mi. Mamuloy pot-potan di laut tinggal. Erek mana mulai bahat. Arana mulanon get home ambenin datarayak ko erek ya lapalapi na do maho. Arana mama tobang na itanday ni ereki do rupa na matobang naroy mamuro. Ningia. Ningia bo terbanginan tay mulak. Upangan ko nun ningia. Kay mulak niya mulak bayay nantay. Uminetalion niya dun do pe. Makahidupan ni dayna. Jadi kagolapan ni na manguluon, duniaon bisa golap. Tapi bisa torang. Songon dia mapatorang duniaon, tuita, maka takwa ita. Karejoon na suruh tinggal kon na larang. Sumbayangmu, ibadatmu, silaturahmimu, jago sude. Mendung, tolak waktu maribadat ko. Marusao dengan sekedar nangkon magoso tu jabat. Manombo marjagal sampai jam sada borngin. Manyogot nga sumbayang subuh. Melaboni. Padahal isi alak na sumbayang subuh. Marjamaah. Sarupo maalak na idut na maribadat sa saborngin. Pikir kon mentong. Gara-gara ni usaumi nga sumbayang subuh ko. Gara-gara ni usaumi, gara-gara ni sabami. Songon na musafir saja do maho. Iko sarja iyaha ijamak kon do masuhur tu asar. Jam tolu sumbayang suhur. Assalamualaikum warahmatullah. Innallaha wa malaikatahu. Ini nama kotu asar. Nah betul kan kadang-kadang. Betul dah. Bahat na songoni. Maheboh tu na manjalay hanguluani. Tay ternyata on may nangbo. Rahoro manangyon mangazi. Padahal ning roh tinggal mon usahamu. Sudaro-sudaro tay kom-kom tay ngara alay manangyon mangaji. Si tutudo malay na marusaw. Narumo lang na dia la ijabat rasukinay. Enggak. Ngajat nilangkap nilay utanang mahosongon ni. Ngajat nilangkap nilay ho. Haran mangkarizoon rido ni Tuhan do. Uraso-raso inang najo lo poso-poso do piao. Na si tutuan ni monci. Si tutu monci. Madung. Alhamdulillah. Aules dapotau do penengota nawi pada waktu 100 sada kaleng. Sementara tetanggangku sampingku adong na 12 belek, adong na 16 belek. Padahal nga na sompati ba mamurona, nga na sompati ba mandalan-dalani na majoloisi. Deba ben si tutuni monci iapi-apian do mai, bain na dia na mocom, ibain racun na isi na dia, koles na dong do da bodoah na tutuhan. Ilehen Tuhan dei. Nama luan do Allah Ta'ala daw mga turuhambon niya. Tema ni da di masuk corona. Hebat do man di masuk corona. Adong do ita na kelaparan jabat. Nda, mangan do? Mangan. Hebat do macarito ite. Jadi on mada. Duniaon bisa margolap-golap apabila magoso tu iba manjalay na kehidupan dunia. So ulang margolap-golap ipargunaon tu ibadat. Tapi marusau do ba? Mungkin na maribadat saja mu mangan ning Tuhan mangan de
mate ning Tuhan mate de au sorah kon mau guru do mga undau tuas-tuas kon batuawi. Na jauh. Au sendiri pengaso ngoni au na kedau tu kobun bage. Na kedau marusao. Ima. Harana mula cintai terhadap tu duniaon, 5 dabo akibat na terjadi tu ita mula cintai ta tu duniaon, mula makojar tu ita na manguluon, ulang garina sa salosen, ulang gari tu sabando, sa kobun adun bo ontu si ontu son. 5 keadaan na terjadi tu dirinta. Pertama, dia menghalalkan segala cara. Nda perlu sita bebe. Pokok na balok barbari, keong na dapat disabantai. Tu oper tu jiren mi. Rana ulang so cepat siap. Opolan ni sabai bari, ndadong ni dam tup tu si, sudah bermacam cara me. Jadi imam manombo na mangulun kita, na maluan ita lala. Pegawai korupsi ni, umparah do pegadang par sabaon. Umparah do pegadang par sabai aso, mapiga tahun mene barbari misajo parbalokani. Nanin na sajo bo, na kikisi sajo do tajaki. Ima saulakon tuturuan dah di hari kiamat nang kanigonjong ko ni. Jadi sundia do me guru, mangecek ko do tetanggami, palidang mulak baloki. Nguna solidang do. Arana na jelas di daw inang. Apalagi sa balaing-laing sungoni itaan. Nasa dia pigano liban mambarbari sa taon. Paling otik 2 kan? Di mana jak majola atau mamangkur. Na paduane di marbabo. Tarok majo langgo di mamatangi mangarapui. Aso di boto guru ina malo dawi mancecet peja di malo. Nabi aso do marsaba. 2 kali. Saya majo litabain bo sakali mambarbari. 2 kali. Sa senti jo litabain sa taon. Sakali membuat teme. Mula sa taon 2 senti. Mula 10 tahun ma 20 senti. Marge seri pasangko na ibarbaran mi baloki. Ema. Tambah do piaik ne pamatemu sajo tujae. Iyang doma. Yang goro mangaji tolu jilbabna. Masuk bose metolu. Bagasan. Ban bose do pesadana iso nandukan duk. Umpamane, olo mulang ali-ari. Piaik ne sumbat sajo do tujae. Onang udah jami malojolo aiki ning nangonjai. Kaboratan ko papindah sabamu tujulu. Sangai balik kon Tuhan keadaan inang. Sondia me. Kodo matutorutan oi. Pindah. Baru songoni palangai ben Tuhan malarat ko. Dungi ben Tuhan malarat ko. Kayo anak niya kayo iya. Itabusina sabamu yoi. Jadi amudo kodo matujai. Iya tujulu. Pasti kadang ben Tuhan na manguluan. Ngon ucapan-ucapan tay. Ulang itado konsongoni. Marbagi. On hana logo. Napasti na bona marbade saja. Gara-gara niya ikon mo. Marmasalah saja. Manamenekan widan tungay. Karena taronok main darau dan daerah taon. Jadi kagolapani. Kaya jadi nang kinin. Apabila ita macinta tutu duniaon. Macinta tutu hartonta. Macinta tutu jabatan. Akibatnya. Pertama. Menghalalkan segala cara ita na mangulun. Napaduana, ianggap kome duniaon sebagai tujuan akhirmu. Padahal duniaon hanya santongkin. 70, 80 selesai kehidupan. Deba 40 do. Sedangkan iba saja mo, may mo pinang nadong-adong madongan niba nadong parzolo. Baik dongan niba na jolo purba, maparzolo mebaya. Baik dongan niba na jolo dies di batu godang, madong mana parzolo. Bo? Imana subinoto deh. Karena mu pemadong ma. Parjolo dongan. Ima tandona na dungro kirim solom ni malaikat jo. Parjolo iya tong kinai homon nanin name. Sonin tong idokon malaikat maut tu Nabi Daud. Ise dohoning Nabi Daud. Au ma malaikat maut wahai Daud. Asoroho get mencabut nyawamu. Andigan ning Nabi Daud on masaatna. Aso indai dokon ko jauh sebelum naning Nabi Daud. Masering dero kirim solom ku jo Daud. Andigan me meninggal donganmu, meninggal tetanggamu, meninggal dongan sabayamu, bahkan netorumu umurna, isudah kirim solom ku me. Oh jadi ma, on masaat naning Nabi Daud olo jadi. Anggo ita gari anggo kan naget mangecek dot malaikat.
Asroho au malaikat pencabut nyawa. Hoi, tatap majolo paumpung kilang abo. Ibo hana menek-menek lalu dicabut malaikat beben malo na homang kuling mati-mati lalu. Masonga roro yang mangecek lang alaku sintak. On ma ela. Ang wangkan nagiti sapaan magari songon ina ngalalu songon model lumak siahay mamalo na mangecek anto. Ngiro aik penebeni do jadi ngiro. Musun dia me. Nda na lalu be mate bebe. Nah syukur mengaro malaikati mangecek dot kita. Maksudnya indah songon natuna bidau tintong. Ang wangkan na soni lalu yakin daw. Na lalu gari meninggal kita. Ben malo na ita. Tangis metai matunguk. Ibu membayar ni malaikati. Dung ni nga mangan bebe. Andi kan mani ya bulan naroman yang mangan ni nasa mangan mada boleh minda be. 29 hari na do mada boleh minna. Robo sema torang hari mangan mada boleh ala taing 28 hari na do mana ngene sebuto. Ngana lalu bebe. Malaikat pe bodo meruana jadi hirna ngai do kondokon be. Jadi ima. Nah selanjutnya aha akibat mula cintai badi hartoi, cintai badi dunia, cintai badi jabatan ni ba. Kikid. Mabiari ba urak harto ni ba. Ulang gari urak ko. Nah, dua amehon tambahan na magari. Ulang matir-tiron be. Dot day tau mak markurban. Ndape ondo mabo. Ondo ma. Mabiar me. Ima mula cintai tadi hartoi, tapi alak naso cintai. Adong dua ame, gadis jolusoni. Sa ame, cukup medot markurban. Nah sa ame na yonan, sangat sondian nama. Rasokin cogot do me ipikirkon. Ngana tarpikir kon. Mulai na mene kau na jolo ilahir ko na tu dunia na jolo, nda na malo maranganangan. Takunjung ko maranganangan yung paani. Ano mabaya pempes kuin cogot. Do mabaya yung cogot susung kuy bay numak do taya. Cilmil don roy sanga SGM sada. Adong re. Adong do rasokina? Adong. Nakol ko mabiar inang. Kadang-kadang na palagut-lagut mie pengi. Mabiar ko ke haji, mabiar ko ke umroh, mabiar ko marwakap, mabiar ko inang markurban, mabiar ko marimpak, mabiar ko marsadoka, ipalagut-lagut ko. Ulang gari matir-tir na 20-an. Ulang gari be urak na 30-an. Ternyata anggo urang sehat tau tong kinai. Suadong jamonku. Yakin doho. Apabila orang sehat ko inang belum tentu deh epeng nei palagut-lagut mi ipargunaon parubatmu. Jadi sunde do guru, ibain borumi hodo tanak mi mar BPJS. Ndung. Ngalalu. Dung ni ahanai rumah sakitian buburi ima baya. Ngara alai manabusi tambana. Jadi akhirnya sunde mana 30 juta dia lai. Topek di baberemi na goyakani ruam ima mampargunaon na parmen mi na ambarani ruam maya maniop na ninna mayay nangon gulungan mi hodabo tiop kalay epeng ni bawon ho masoni maniop ninna maya ngatar dok be jado ngatar dok jadi pargunaon mainang tu maribadat pargunaon matu maribadat dompak sehat ko pargunaon tu ibadat. Yang kon ke mempikir-pikir itu cogot ta 2 tahun naro 2 tahun nai unang goinang nalo jatuh doh. Guru ini ram au sampai ngapun juga maranganangan. Sundia maro tong kinai dung mantobang. Isi maro daga anak kon na marolong ni ro aja. Olong de ro ni maknai jauh ta ulak enda naun juga pikir kon. Aso ngau tentong sanganangkan copa tau mate sanganangkan lolot dope ngau bote. Malo jatuh mawintong memikir kon na sopatut upikir kon. Arana lahir pa na jolongana maro maranganangan on mabuha 50 tahun ma alhamdulillah na salamat. Sehat do son damon. Ngayakin sampai 50 tahun na umurku be. Secara sohirna. Andung malewat ma berarti satonga tingon kabiasoan umur nialak nadungi lewatan. Aman-aman do ngaunjung na somangan. Ben na malentong manombo terlambat mangan. Na dong ko pangano ni. Ben lojana do iba. Mamikir kon na kadang-kadang. Di ulang ben loja-loja so ni beti. Ulang maloja tu mamikir kon na tenang. May maso mangaji ita. So ulang maloja tu marpikir. Arana alak na cinta tu harto. Cinta tu dunia. Maka akibat na nang kinin. Ahadope.
Pertama nangkin menghalalkan segala cara, yang gapia dunia tujuan akhirnya, kemudian makikit. Kemudian hadope, marakus, macongo. Oh, ulangan kan nama dabu pesotik jambu be. Aso, ulang kan na jolokin alak. Adong bagi do pe ben kikit na, ben rakus na, ben kikit na. On na marcarito on jauh alak na do langsung. Sudaroni ada on. Maksud na markamarang orang tuanya lain. Wabang niya, ahade niya. Bornginon, kaya tubakas ni para bangunnya markamarang orang tuanya lain. Ahade. Markagiot da wabang alak bagasku. Anggini abang. Rupa maruba sibukna. Ngidam istilah natin. Maruba da bo sibuknya anggini abang. Por madaruan abang jamborsik. Na yalaman ni bakas ni abangi. Tola doroy abang buat sada pinoman. Allah, sapai makakakmu bo. Umsongo ni pisapaan kakak. Allah ya Tuhanku. O pinang jawab cepat-cepat buat may sibo. Kinanando pe mate jambui padu-padu anggi imate ni mo. Allah. Jadi on bang ada songo ni ben kikit na. Sundi ado. Sapai makakakmu bo ni. Te kakak pada doroy buat jambu sada porwan yang gini kakak dabo mangan jambu bo mandai si bornginonnya. Ngape dong isi nama tobang? Padiar madaw kakak soninang kon matobang pokokna ipaturut na irwani aibo nin naman tong. Ahamanya sega de dabo ang buat na so matobang ini. Oh, ang na so bisa so ni kakak jadi ke mau ni ya. Mula kia ya lapia miyak tanah hidurusia batang na. Na marcarito jawalak na. So batas niya mate. Nga mungkin ya dua ni awara-gara ni batang ni jambu harana na markamarang gitu ayah namin ya. O batas ini orangnya. Jado. Dia ulang ba amal ko naon na nang ujung na. Ulang amal ko ni. Ulang amal ko ni. Lima. Jadi naingotan bayo ningi ajaw inang. Naingotan bayo jauh ningi inang. Adong na jolo manggay parik ni bakas ni orang tua inda bakas tanaonan. Roya borngin jam 9 merobku. Buko na dungko tuisa wabang. Bisa dorongan mangido jolo manggani ala kabangi porwang ni yang gini abang ni. Keme buat tanggi sarwa musanga sadia isining. Ah betul do bang ni olo. Keme panaik buat masanga sadia isining. Sementara ningia adong dokum ni ipangido ya nda bisa ilehen. Au do binang adong jauh prinsip nasional te hontong keyakinan mo me. Au adong keyakinan ku do nasional mulai buat mangga na poso idaisan sega tu batang nai aso connect tu adun. Sarupo mening uma-uma ado pau. O membuat lasiak langa guru ne juga ado ban-ban sotik lasiak ke kobunan. Oh lo di kakak buat kakak sonisi boningku. Oi nga bisa dompak membuat lasiak. Aso nga bisa kak. Ima mengerti mahu ada boru. Oh lagi halangan ningku. Oh lo nya. Buat makakak lasiaki genanan melasiaki mate umpado-pado ita mate ningku. Karena ini biar kon uma-uma antong ido kon tobang-tobang antong songoni. Padengan makayakinan minda dong yang wau ngayakinawi. Karena marwudu saja pi bake patu relasi aki mate deh. Mate. Marwudu saja ibadah. Nah baru sembahyang satiop baru sembahyang iba isi make patu relasi aki mate deh. Mate. Jadi benda halangan ini meda buru mate lasiaki. Mate matusi. Anggo harani ido mangido mohop jolo. Sarupo dari bulu pangalomang. Bulu pangalomang, nabahatan keyakinannya lah kanggo buat bulu pangalomangi dalam keadaan halangan ada borui, mate bulu nai. Mudah-mudahan ngana unjungi pangido alak zawi kobunan bulu, ngana marna mate wida. Nungnin abis saja doh. Berarti napupuri pembuat alak. Keyakinan tai deh. Cuma nantong bainang mengenai bulu pangalomangon, mula perayaan ulang len kamu badongan o lomang naitang ko di guru ida. Lomang naitang ko may lehen di guru undangan nai. Aso medokon guru iso ni. Te bulu na naitang ko. Ngane pangido. Bulung na naitang ko. Perayaan. Mandung. Ilehen ma di guru silua ni guru. Lenjolo di guru martolu batang nina. Marsilua mabaya guru. Naitang ko do deba. Deba do dah. Biar dentong. Betul de deba. Mengenai bulu pangalomangon. Karena kenyataan nga darong mangido jo melado batang ni bulung.
Ima berarti itang kolai. Ini melen kalai di guru nak ke jam dodai dah. Dia butuh guru bayai. Gara-gara ni muriton benakin dai tangko do bulu pangalomang na. Jadi hadapi akibat na terjadi tuita mula cintai tatu duniaon ngam cukupi inang hadapi malosok maribadat on ma akibat na paling fatal. Mula hebat kita menjalai hanguluanon buru ita na menjalai duniaon malosok maribadat ibadna. Ini akibatna. Mulai sabah misajo marwamu, kobun misajo roamu, tobat misajo roamu, usau misajo roamu, jagal misajo roamu. Aham akibatna. Ibadatmu pengatur, malosok memaribadat. Jadi kembali turunan kinian, adong kagolapan ni monjung menita kaji na lewati, kagolapan ni adong 5 ni Abu Bakar Siddiq. Pertama duniaon bisa margolap-golap tuita apabila mau. Macinta tuita, maburu tuita, maheboh tuita, na menjalai kehidupan dunia. Yang kedua, dosai menjadi kagolapan di ita. Jadi seulang menjadi kagolapan di ita, seulang menyusahkan di ita na mangulun, apalagi sampai tu akhirat saulakon, ima swadong pandapot ni ulama, Rabbik firli, ampuni au Tuhanku, wakpu anni, mula Rabbik firli ampuni au, ampuni Tuhanku dosangku, ulang gari mar akibat dosa ni bayi di duniaon, kemudian wakpu anni, ulang gari ni da akibat ni dosa ni bayi sampai tu akhirat saulakon. Jadi, itaubatan ngadongon manusia na sempurna, ngadongon manusia na mardosa. Cuman ketika adong umpamana dosangku, home ilalahon na muliona, home ilalahon na donok na tutuhan, au na daon na yanggap ko tutuhan. Kan so ni mete, ketika adong dosa sianu, ia me ianggap na jahat na. Sementara kadang-kadang mangidomoho pinang, ibarat niepeng, 1000 ipalagun. Benjojot ni palagut na 1000-an, bisa 500 juta. Bisa. Konten ni dosai pe kadang menek-menek do ne karejo oni, tengah taubatan, managokan rupa, mamang gunung. Sementara alakan memang sakali do emang karejo on dosa, godang memang dosa niai, tayompot na taubati niya ma. Imasidokor Rasulullah, di dalam hadis na riwayat kon ni Imam Baihaqi, at-taibu minaz zambi kaman la zambalahu. Orang yang taubat daripada dosa seperti tidak pernah mengerjakan dosa. Sementara laki nang kinin bo menek saja lalaya dosa niya ngai taubati ya. Jadi ulang anggap remeh saja itu alak na suita boto dete. Ketika adong dosa niya laki, oh hisajo mahal. Padahal kita pe kadang-kadang na suita boto do. Jadi sulang menjadi kagolapan dita do santai sendiri mah. Itaubatan. Ima sojojot membaca raja istighfar, sumbayang taubat bagai ba. Di dalam hadis kullu bani Adam khotoun. Setiap manusia narong don salana. Sanari nitong inang Nabi Suko hamalim do mahoben na tobangi. Na jolo don pak bujing-bujing ko. Pot na 17 dosa tahun kongsimu. Sadia salendang na coromkon mo na jolo. Ngonting kapi. Epeng na ilen mo di bayo ngon lubangi. Namocom kecekmu, piga bayo na sakali dongan-donganmu, na parcinta na bolak dohon na jolo. Sanari, antong baya senyum ko terbang bayo. Aso, ngarong baypon na, manin na bo. Bo, ngani tabo to ba? Ngani tabo to ang sangat songon dia. Itong masa lalu deh, na penting taubat kita. Tapabahat taubat. Ari isa naman bito na dompak poso-poso mo tobang-tobang. Put na kuso do na jolo. Piga sa lendang na magoy ben ko, dok ko di umak mo nedek niya lak mo nire ng penilen mo do di bayo borong. Oh, kan taringon mo ho 40 tahun na lewat. 50 tahun na lewat. Hala, lewaya, ningu maon. Ma. Maka na inang
Anggongan na mangharap kon rahmat ni Allah Ta'ala na suita boto dita. Anggongan na mangharap kon rahmat ni Allah Ta'ala na sudong di taon na iyas. Mangharap kon rahmat ni Allah Ta'ala. Ben nalupa dita sana ditong mama to bang kita nga dong memang karizoon sali lalahobe. Ara na nga laluhobe tong. Nga laluhobe. Mama to bang. Aso man takbayoy manang kwarambil. Nga bin na taubati aso do. Maasa muraton tonggong pat. Ano? Jadi bin na taubat yang ngona yan indah. Nga lalu na be. Jadi ima sude na inang komasongan ni manerje mahkon na naipardoko na nun. Deba songoni may ben Allah Ta'ala dah. Lanjut ma. Jadi keruah diumain apa. Taringo tumain orang ku 50 tahun na lewat. Tantong 70 na so ni mabait Kemudian na selanjutnya kuburi bisa menjadi kagolapan di ita, tapi bisa menjadi torang saulakon masuk kita tu liang kubur. Songon dia masaulang golap kita saulakon di liang kubur, pabahat sikirmu tu Tuhan. On ning Abu Bakar Siddiq. Pabahat sikir ni ba? Sikir na paling utama hadi la ilaha illallah. Pabahat sikir ni batu Allah Ta'ala. Kuburi bisa menjadi kagolapan, menjadi kasusahan. Tapi bisa raudatum miryadil jannah. Ima sodawah tapi mula dong kalak na meninggal ulang marbalik ma. Allahumma ja'al qabarohu. Mula alak lain teh. Allahumma ja'al qabarohu hubrotan. Ima mo gari bukan nagawat minon betul. Allahumma ja'al qabarohu raudatam miryadil jannah wala taja'al qabarohu ima ulang marbalik. Anggo marbalik madong may alak na songoni pigano li ulaki iya Allahumma ayahnya na meninggali Allahumma ja'al qabarohu nang kini ya hubrotan minhu parin niron niya. Ning kalaki binegir soranya laki jabat. Yulaki ya padua nolina patulu kali na pesongoni sahinggo ning kalaki. Awin dado tada mga minkon na bo pena ayah niya. Memang na iduah kon niya madawe gayah niya masuk tu neraka tei awin dado taudongan mga minkon na ning bayo. Jadi au penin na bo sena sada au penin na. Jadi harana bahat kalakintong na mengarti arti ni doa hite. Jadi berarti kuburi bisa raudatum miryadil jannah, artinya taman daripada taman sorga, bisa juga hubrotan min huparin niron. Jadi ataupun lobang daripada lobang nia pinarako. Parit lubang tingon lubang nia pinarako. Jadi berikutnya dah. Bahasona napaupatna akhirati bisa jadi kagolapan dita saulakon. Saulang margolap-golap kita ya akhirat, saulang susah kita saulakon di akhirat. Sundia ma ipabahat ma amal ibadat niba, pabahat amal soleh niba. Kemudian napalimana titian sirotol mustaqim bisa jadi kasusahan saulakon, tapi bisa alaknai sonang menyiborang di titian sirotol mustaqim. Songon dia doma pada ges keyakinan niba tu Allah Ta'ala. Ulang mabiariba. Pada keyakinan tu Tuhan. Jadi kembali tu nanang kinian jolo bahasona tando-tando nyalak nangkan marbahagia na manguluan sampai tu akhirat saulakon. Pertama, indah rakus terhadap kehidupan dunia. Indah rakus terhadap harta, tidak rakus terhadap jabatan. On sudena ita menerjemah konna. Rakus terhadap jabatan menombo bayar masomar jabatan, bayar 30 juta, bayar 40 juta. Umnai jugukan dope na keluar dope eskana ma ona mutasi bose ma nonjob dung nonjob sendia dome lonjob maksudna meninggal si turuki bain na lonjob. Jadi mamarsak turuania jadi makana tenang ibasoni na manguluan paduana tando nyalak nangkan marbahagiai ringgasya maribadat buktina na ringgasya maribadat termasuk mainang di katorangan nai rajin dia baca Al-Quran.
Oh, tando ni alak naget marbahagia bisa menidai. Ringgas membaca Quran. Makanya tu anak-anak nami, tu sudaro-sudaro, nadung hafal Al-Quran, mudah-mudahan sensindokoni, baiklah semania. Pada kesenian. Ulang umpamana, tujuan ni ba, au mangapil Quran jolo, so mo masuk pegawe, mahino tu dah beben ko Quran ni. Mamenek tu de tujuan muanggom nai mei. So bahagia mada sampai tu akhirat ni basa ulakon. Anggo ben nailen Tuhan jib babonus na ian di dunia, ya alhamdulillah. Te ulang itu tujuan ni ba. Mau tik tu de tujuan na mangapil Quran hanya untuk tujuan no dunia, tujuan pegawe, tujuan somonangon, somonang testing na onan. Mau tik tu de amang, mau dik tu de inang. Anggoi ma tujuan ni ba so mangapil Quran ni ba. Mamenek tu de ben ko Quran ni, mahino tu de ben ko Quran ni, maanggap remeh tu doh itu Quran ni. Tapi ahado untuk menjunjung perintahnya Allah Ta'ala. So bahagia iba dunia dot akhirat ni ba. Kemudian, nah selanjutnya, alak na tando nangkan marbahagiai, tidak banyak berbicara yang tidak berguna. Bahat mangkuling na sorong labona. I tando nangkan sengsara deh. Jadi tando ni alak nangkan marbahagiai, sedikit berbicara. Artinya, bahat pe yang mangkuling tena marmanfaat. Ulung lesongona untuk inang sada-sada meo mangkuling mangaji ita sebotoamu inang tandonialak nangkan marbahagia ningku masada-sada pada sakali uligin ngadongon nangod be namodem demen sude nah ima ya insyaallah taala tengana sia-sia ni dokonin tong jabat te onentong manombo mangupat mancaci pautik mamang kuling naso marmanfaat, naso marfaedah, naso marmanfaat. Oh tolu. Paupatna jaga solatmu. Jago betul-betul sumbayang mi. Ulah ko sumbayang di akhir waktu. Tema piganoli idoko ninang. Ipio bupati hogari jam pitu hadir ko tonga pitu. Aso balik ipio Tuhan kita tonga 5 umpamana subuh ternyata hadir tonga pitu. Saudari madirimu, aso dorai jot-jot ngama kobul doahon. Tentong manombo ape sumbayang na hir waktu do. Maso ni saudar-saudari. Aso nga ari kobul kon Tuhan doahon. Tentong sumbayang mo penda di akhir waktu do. Ipio hoja mopat asar roho tonga onom. Telat sada satu ngajom. Jadi mula telat doah mi sada satu tahun kon. Ode oh lo. Kon naso ni do man maso mandok na naso ingot da ba. Suhur tonga sada do. Tonga tolu do sumbayang suhur. Mula telat doa mi 2 tahun konjo masongoni. Aso na nalulutan sumakubul baya doahon. Arana ho pipio Tuhan ko melalui alak ni azan tonga sada ternyata tonga tolu do sumbayang suhur. Kadang jam tolu do ma na rapel do ma iambang do mana musafir manjama suhur tu asar. Pas salam sonorok na nangkinan ma langsung sumbayang asar. Kemudian na selanjutnya do. Alak nangkan marbahagiai tawadu kalaknai. Tando ni alak nangkan marbahagiai tawadu. Ni dokon tawadu. Merendah diri toruk parroa. Alak na sombong-sombongi. Tando na de calon niya pinarako mulai taligin di sadakat orang. Jadi calon penghuni sorgai. Calon nangkan marbahagiai di akhirat. Tawadu. I duniaon pinang songoni de. Mula sombongi ba. Mabiar di bawah na atehi. Ngecek saja iba inang angkon kecek ni ba sona betul. Ia tehi alak mancit deroa. I duniaon petar siksa. Apalagi di akhirat. Berikutnya, ahadama bergaul dengan orang-orang yang soleh. Atandona alaki nangkan marbahagia pargaulan nape nida dei pargaulan nai alak nai dongan-dongan nia lalak na baik-baik. Jadi tando ni alak nangkan marbahagiai sampai tu akhirat saulakon. I dunian pe dongan-dongan nia alak na baik-baik de. Jadi manomboy tanin name misalnya ni pardongan na hay sonon-sononempot tararah kon ni batu na bay salaluan model kita on kaimanan da inda na tararah kon kita idabo ita di mangiut walay kan betul deh. Berikutnya warak ni dokon warak tando ni alak nangkan marbahagia warak ni dokon warak menjauhkan diri dari yang haram begitu juga yang subahat. Ipadawia tingon na haram songon ijo na subahat pe padawia na makruh pe sude usaoni padawia. Kemudian na palapan na pemurah tando ni alaki nangkan marbahagia lomok. Jadi alak na kikit-kikiti benaget sengsara di akhirat. I dunia on pentong na sengsara de
Assalamualaikum ni narokarotas. Waalaikumsalam dan iso nudamu ni nagit patahun kondo. Yang bangnya nagit magido sumbangan di dunia petar siksa. Apalagi akhirat saulakon. Nah, kemudian selanjutnya kasih sayang terhadap makhluk. Kasih sayang terhadap makhluknya Allah Ta'ala. Na poso isayangi ia. Na tobang ihormati ia. Ipenabana me. Kemudian selanjutnya marmanfaat hanguluan niya tualak. Tando nialak nangkan marbahagia sampai tu akhirat. I dunian penanida mening ulama tando na sondia me. Adong labo na ilalaalak na mangulu iya. Muna sodong do labo nila alak na mangului ho. Ima pikir-pikir kon. Nadong di lalaho labo na mangului ho di alak. Bunga boto ba? Adong piorja na manarui do ho. Adong pena maninggal semberan tipe cah yoban kongo ni. Indahani labo do pedi alaki. O masoni pikir-pikir kon. Tando ni alak nangkan marbahagiai manfaat ilal alak na mangului iya. Ay masona alhamdulillah syukur tu Tuhan dari mokasi Tuhan akon pausan helmi bo na mga rekamon nga binoto mati au saulakon madong kenang-kenangan ku tinggal kon di dunia on insyaallah taala harana imasaudokon seandai na pedong ilehen Tuhan rasoki halal dunia akhirat disia mana tahu adong pena ilehen Tuhan rasoki harana au na sen ana job maulala roai adong songonon harania ha harani pot mudah-mudahan marmanfaat saulakon nay pardokona non bope maninggal lima ompot lesadong manfaat na tualak generasi nangkan di bawah ta saulakon. Jadi ho penang tinggal kon ma kenangan na baik na manguluon na denggana ni bayaw maksiahan na jolo. Satio pipuji alak ko marmanfaat jo menjadi panorangi jo di alam kubur man. Jadi mayusaon. Kaya asal taringot kalak taringot dohoy maksiaha mulor jasonon na manarui sajo ciak-ciak pesada yobanna ombu-ombu pesotik ijompudna unik pesotik isendokna anggoy na santak de mate pe hoyngot kalak sajo dope nasongoni sajo karejo na ketu bagas mangido acar ketu bagas mangido tauco na ketu bagas mangido mihun karupu anggodong gari tisu pe yoban ko tuamuan berikutnya dah saya iman aron goyak ramu. Nah terakhirna bahasona tando nialak nangkan marbahagiai selalu mengingat kematian. Sundia pena mangulun ahangkan namate do. Sundia pena mangulun nangkan namate. Mau sukses, mau alak na kayo, alak na miskin. Sundia peta na mangulun nangkan mate do akhirna. Jadi nangkon magoso tuita na mangulun nangkon macinta tuita tu harto na dia sude maka akhir-akhirna nangkan meninggal do. Tarsoni majolo dah makotuasar ma'azan mudah-mudahan marguna marmanfaat kita subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis solihin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma ja'al akhir kalamina inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma rabbah sallallahu